puran ekta manuscript chwng political department o mankha. Bono nai chwng ekta abo khaikha, abo research khaikha chwng Tripura Law Training Institute and Research Center hin kaisa tongo. Olo law secretary hisabe ang nijeni chairman tongmani, chwng ekta commentary on the Constitution of Princely Tripura State hi chwng ekta boi bair khakha. Chwng nijeno oi je boi swijak tongo oro, chwng nije boi bair khakha Tripura rajyoni rajani je songbidhan, oro 68 section tongo, satta para tongo, ebong tinta schedule tongo Tripura rajyoni o songbidhano. Kintu Bharatborsoni songbidhan jehetu onek ekta boro, oro kisa hoito schedule bango, kintu ei je 68 sections ebong seven parts, three schedules, oro bisingo pura Tripura rajyoni obostha bahai cholenai, sikha bahai cholenai, administration bahai cholenai, oroni bibhinno rokom proshason bahai khe cholenai, bhumi bondobosto bahai khe cholenai, sikha bahai khe cholenai, ain bebostha bahai khe cholenai, ebong oro alada rajani under-e ekta Bidhan Sabha, bo 49 jonni twi ekta Bidhan Sabha, jetar moddhe 49 jon bisingo 29 jon nirbachito wngnai, erokom onek ekta democratic chinta twiwi bo ekta songbidhan toiri khaikha. Erokom ekta karon Bharatborsoni songbidhan je toiri khainai bising tak chwng sabo sa, Bharatborsoni songbidhanni draft khainai main hinkhe Bharatborsoni Doctor Ambedkar. Ambedkar bo ekta sara Bharatborsoni bangwi ekta songbidhan rokha, ei songbidhan bising tak cholaijak tongo. Kintu raja 184 tomo je raja tongnai, bo aphrono bo jokhon chini Bharatborsoni songbidhan jokhon preamble hinwi poraidi, "We the people of India solemnly resolve," ei kok tongo, chwng Bharatborsoni jonogon chwng songbidhanno grohon khaikha. Kintu Bharatborsoni Tripura rajyoni chini raja boni preamble je kok samani hinkhe tamo nai uansuk naidi, "I promised to my beloved people the early grant of a written constitution in accordance with which the government of Tripura would in future be conducted." Bo nije sakha, ang Tripura rajyoni raja hisabe ang tabok promise khaikha, Bharatborsho Tripura rajyoni jonogonno ang dakti daktino written constitution tabok ronai, je written constitution ni upor bitti khai Bharat Tripura rajyo bhobisyoto bo to thwinai samya, dukkhoni bepar, bo 39 bosor boyoso 17 May 1947 salo Bharatborsho sadhinota mamani 2 mas age bo thwilangkha. Bo thwimani pore boni bwhwi Kanchan Prabha Devi Bharatborsho bai chini omono merger agreement bai khe kwlang thangkha. Boni songbidhan je bhobishyot bo bosokmani bo to thwinai hin saimaya. Ebong Bharatborsho Tripura rajyo hoito Bharatborsho bai bo ontorbhukto wngnai, erokom hoito dharona bo kwrwi na, bo thwilangkha, thwimani, thwiwi bo thangmani pore ses porjonto chwng Bharatborsho bai thangkha, kintu boni songbidhan, Bharatborsho ni songbidhan Tripura chalu wngkha, merger agreement ni pore boni songbidhan bo keu saimaya, tabo haino kwlai tongo, kintu chwng mane ang nije obo political department o onek research khai mankha songbidhan, songbidhan wngma pore chwng erokom ekta songbidhan commentary swiwi Tripura rajyo o bibhinno jaga chwng rokha. Abo hoito oroni jara tongnai rok ichha khe abo namano paiwi namano abo Tripura Law Training Institute and Research Center hin tongo Agartala o, oro jaga mano. Bharatborsho ni songbidhan bai Tripura rajyo ni songbidhan ni bibhinno rokom parthokko. Kintu nukjago je bo eto puruno, omo tak chwng tabok bwswk bosor pore ta bono chwng uansuk tongo. Koto bosor age Bharatborsho songbidhan chalu wngnani age bo bahai khe uansuk kha, bahai khe dhormo nirapekho bo ekta desh rajyo rwnani uansuk kha, bahai khe bo bwrwi chwlano soman khe khainani bo uansuk kha, bahai khe bwrwirokno bhotadhikar chwlarok hai soman rwnani bo uansuk kha, bahai khe bo bichar bebosthano sason bebosthani theke alada khainani uansuk kha, bahai khe democratic bebostha khainani bo tamo khe panchayat rwnai hin uansuk kha, bahai khe municipal ekta council khainani bo uansuk kha. Uansuk naidi bo, o somoyo bo erokom uansuk kha. Kaje eirokom ekta durodristi somponno borok je onek age bo erokom khere uansuk thangkha. Bo boni tini 115 tomo, bo chini je jibon, boni je birthday o chwng tongwi, bono boni oborokno salaiya koi, bono teibo ang khunugo je erokom ekta mohapurush, erokom ekta gani guni ekjon ekta mane abo ekta borok. Bo chwngno hai kwlang thangkha. Aboni bagwi bono tini jormodino bono tei waisa khunugwi nirok oro jara phainairok ani kokno khwnangwi jara omo kisa khwnangkha, jotono ang ani obo hamari jano, khunumung jano ani kok samani bai rwkha. Namaskar. Belai belai ham. Toiri khainani bangwi bo ekta ujjwal bhumika bo palon khailangkha. Nirok saimano, Tripura jokhon chwng sadin tongphro, Tripura ni baire je tongnairok ekta sadinota andolon khai tongo. 15 August ni 1947 salo Bharatborsho sadinota mankha. Sadinota mamani pore borok Bharatborsho Songbidan chalu khainani bangwi prai 3 bosor somoi nakha. Bharatborshogo Songbidan 1950 ni 26 January o Songbidan chalu wngkha sara desh ni bangwi, je Songbidan bai election wngo, je Songbidan bai sara desh porichalona khaijak tongo. Kintu ei je Songbidan, Bharatborsoni Songbidan, Bharatborsoni sadinota mamani age chwng kintu purnango rajyo tongmani, ebong chwng gorboni bepar, Bharatborsho Songbidan chalu wngmani 9 bosor age, Bharatborsoni Songbidan chalu wngnani 9 bosor age chini raja Tripura rajyoni bangwi ekta sundor Songbidan bo chalu khailangkha, abo 1st Sravan 1351 Tripura Arabdho, mane July mas 1941 salono bo Songbidan chaluni 9 bosor ageno Tripura rajyogo ebar Songbidan chalu khaikha. O Songbidanni kok tamo? O Songbidanno nwng chwng kisa sikheno bo oroni bororokno rajyono bahai porichalona khainai, abono bahai bo uansuk kha, abono chwng kisa sai mannai. Bharatni Songbidan tabok chwng sai mano, Bharatni Songbidan obo dhormo nirapekho rastro, tabok chwng tabok Bharatni Songbidanni under o tongo. Agi rajani Songbidanni je tongmani, chini raja to 1949 salono Bharatborsho jug wng thangkha. Boni age je Songbidan tongmani, Bharatborsho dhormo nirapekho rastro hin je Songbidan toiri khaimani, aboni age 9 bosor age Songbidan toiri khaiphruno, kisukhon age bo chini CU sakha, bo oro jaga poriskar khe sakha je chwng oro Tripura rajyo je borok tongnairok, abo chwng ekta dhormo nirapekho, ekta secular chwng state khainai. Oro Hindu tongnai, Christian tongnai, Musulman tongnai, jati, upojati, bibhinno bororok tongnai, boni ereba ekta dristibhongi tongmani. Tei kaisa Bharatborsho Songbidano chwng jeta ullekjoggo namani, nirok sai mano, Bharatborsho Songbidan chalu wngnani age bwrwirokni odhikar kwrwi. Tripurani bairebo bwrwirok buphani sompottini odhikar manya, bwrwirokni bhotadhikar kwrwi, bwrwirok school thangnani odhikar kwrwi. Erokom ekta tongmani, kintu Bharatborsho Songbidan jokhon 50 salo chalu khaijakha, oro jaga borokno jottono bwrwi chwra soman khe rokha. Kintu Bharatborsho Songbidan chalu wngnani 9 bosor age chini Tripura rajyoni je Maharaj, je bo nije orono ekta gender equality, gender neutrality ekta ain toiri khaikha. Boni durodristi bahai bo tong, chwng aboni thekeno sai mano. Bharatborsho tabok je ain bebosta tongmani, sason, chini Bharatborshoni Songbidano tinta chwng samano, ekta khe executive, jeta prosason cholio, tei kaisa khe legislative, ain tain toirikho Bidhan Sabha ba Parliament, ebong tei khe bichar bebosta tabok tongo. Bharatborshoni Songbidan tin bhage bhag khaijago, ekta executive, ekta legislative, ekta judiciary. Bharatborsho Songbidanni 9 bosor age raja jokhon Tripura rajyoni Songbidan chalu khaikha, oro jagao bo kintu separation of judiciary from executive toiri khailangkha. Ebong oro Tripura rajyogo magistrate court, district court jemon tongtwi agi khas adalot, mane raja jeta bichar khe, raja khe last bichar khainai khas adalot. Ei khas adalot jeta tongmani, abono bo Bharatborsho Songbidan bo nije toiri khai, oro jagao bo High Court khaikha. Tripura rajyogo High Court of Judicature hi bo Songbidano bo toiri khaikha. Oro jaga High Court judge, tinjon High Court judge ebong ekjon Chief Justice bo boni Songbidano swikha. Ebong ei je High Court je bichar, bo je court khaimani, oro jaga District Court ni je mamla bichar achar wngmani abo appeal phainai. Ebong oro jaga jeta tongo, ei je High Court o je bichar wngmani, tabok chini oro, chini je Bharatborshoni Songbidanni niyom onusare High Court o bichar wngkhe jodi keu chen khlai, bo Supreme Court o appeal khaio. Boni songbidhan ni mote hwnkhe oro je High Court o bichar wngmani, jodi oro keo hare khe ba keo obono appeal khainani hi uansuk khe abo rajani aro appeal khaimano. Ebong raja o songbidhano sikha, boni ekta Privy Council toiri khaikha bo. O Privy Council o bo panchjon erokom boni ekjon bibhinno rokom ain, bibhinno rokom ukaloti ba bibhinno rokom bibhinno dike jara enlightened borok, sikkito borok, buddhi gwnang borok, aborokno bo panchjon member khaikha, Privy Council ni member, jara o High Court ni je order, High Court ni judgment jeta phaimani, abono appeal khananai Maharaj, kintu appeal khana phuru bo, boni loge panchjon je Privy Council ni member tongnai, je ain somporke kaham saimani, borok bono sahajyo khainai, sahajyo khaimani pore Maharaj eibabe bichar khaio. Naidi, abo Tripura somporke ekdin jokhon Tripura o abo ei je songbidhan je ang tei nini kok samani, abo chwng to, ang to nije 33 bosor ni bicharpoti hisebe kam khaikha. Chwng saimaya rajani erokom ekta songbidhan tongo, saimaya. Kintu ang ei je 14 salo, 14 ebong 15 salo jokhon ang law secretary tongphuru, political department o chwng onek search khaikha, research khaikha. Research khaimani phole Tripura ni rajani songbidhan swijak puran ekta manuscript chwng political department o mankha. Bono nai chwng ekta abo khaikha, abo research khaikha chwng Tripura Law Training Institute and Research Center hin kaisa tongo. Olo law secretary hisebe ang nijeni chairman tongmani, chwng ekta Commentary on the Constitution of Princely Tripura State hi chwng ekta boi bair khakha. Chwng nijeno oi je boi swijak tongo oro, chwng nije boi bair khakha Tripura rajyoni rajani je.